Hola, yo soy Agni y yo soy Fío y bienvenidos a nuestro canal. Bueno, así rápido la introducción les dejo los vlogs del día jueves y del día domingo porque el sábado fue nuestro cumple y ya subí. Y eso. Espero que disfruten. Quería aclarar que no hablé mucho porque prácticamente grabé clips nomás, pero les voy a ir explicando sobre la marcha que hicimos y eso, para que entiendan y sigan viendo. Este es un clip que no tiene prácticamente explicación. No olvidé mostrarle mi outfit y que ya nos estamos preparando porque salimos tarde. Salimos súper tarde y nos queda como una hora de viaje hasta Los Ángeles. Entonces sí, nos preparamos rápido, ni siquiera desayunamos. Yo me levanté a las 7 de la mañana y todavía no desayuné, pero no importa. Estamos comiendo chips. Y paramos ahora porque Gaby tiene que entrar unas cosas en el correo. Y me puse este gorrito, estos lentes, este me regaló Gaby, este también me regaló Gaby. Me puse, no sé si van a ver, esto que me compré ayer, mi short, medias de Shein, mi championcito, que no sé si pueden ver ahí, y nada. Pero seguramente me maquillan chiquito, pero seguramente le voy a mostrar un video mejor con mi outfit. Y hasta aquí el update. Le vas a hacer las cosas serias. ¿Estás filmando? Hi, Fío.
Qué lindo. ¿Viste qué suerte que vinimos? Mira lo que te iba a perder. Bueno, voy a terminar acá este video porque ya voy a empezar el otro vlog. Empieza con mi cumple que ya va a ser las 12. Aunque en Paraguay ya fue las 12 y ya me felicitaron, pero no importa. Cené solamente un caldito porque no me siento muy bien. Y... ¡Ay, baby! ¡Ay, baby! Y ya voy a dormir. O sea, no voy a dormir, voy a grabar el vlog, el siguiente vlog, y voy a dormir después. Espero que les haya gustado mucho este video y nos vemos en el próximo. Adiós. Bueno amigos, en este día nuestro plan era irnos a San Diego, recorrer un poco lo que sería el centro y después ir a la playa y al final del día poder hacer como una fogata. Que disfruten. But not for me. No treat. No. She's gorgeous. Oh. Okay, hi. You're meeting your friends. Oh my god. Ah, ¿qué? Es una galletita de chocolate. We're at the beach. We're gonna play ping pong for a little bit and then have a fire and we're gonna have some marshmallows. And now make it to the beach too. Uy.
Thank you so much. Here, in and out. You gotta have it when you're in California. Yum, yum. Ay, pequeña. Te llegó esta caminata. ¿Quieres tu cena también? Y eso ha sido todo por el video de hoy. No se olviden de darle like, suscribirse, que es completamente gratis. Quería pedirles perdón por no hablar tanto en el video. Lo que pasa es que mi teléfono, como se pudieron dar cuenta, no estaba funcionando bien. Entonces por lo menos quise grabar algunas partes. Y eso, decirles que todavía me quedan vlogs en Los Ángeles que van a seguir viendo los próximos días, las próximas semanas. Y nada, acá van a estar apareciendo nuestros Instagrams, nuestros TikToks, las cuentas de mi hermana. Y nada, espero que les haya gustado y nosotros nos vemos en un próximo video.